Korwa ase ekeng'ese gia ikomi goika ikomi nemo. Buna embura na amagena 'embura bigotwa korwa igoro, na tibiri koirana gochia igoro, korende nigo bikonyia riroba, erinde ebimeri biamera na kwama, erio ense yama chimbusuro chikobusura nendagera ekoriegwa. Naboigo ne ring'ana rikorwa aase Omonene rirabe, tiriri koirana bosa, korende ndiikeranie okogania kwane, naende ndikore aya naritomire rikore. Toirorere Isaya 56, Ochakere ekeng'ese gia ikomi goika ikomi nemo eteba ng'a buna embura na amagena a embura bigotwa korwa igoro, naende tibiri koirana gochia igoro, korende nigo bikonyia riroba, erinde ebimeria biamera na kwama, erio ense yama chimbusuro chikobusura nendagera ekoriegwa. Naboigo neng'ana ne ring'ana rikorwa ase omonwa one rirabe, Tirikoiranerera bosa, korende ndiikeranie okogania kwane, naende ndikore aya naritomire rikore. Mwanche more Ndizi TV, buna gwaikire koigwa nigo ring'ana ria Nyasae riabeire rigotomanyia anene mono buna ekero okonyora ng'a ekero embura ekoba gegotwa, ntwanye korora ng'a embura gegotwa naende yachaka koirana gochia igoro. Embura ki yature nigo ekoba gekonyia riroba kegima. Nonya nabanto baria bamenyete ane mono aase toratebe ng'a chipaara chitarosiri buya iga, nigo okonyora ng'a ekero embura yabeire egotwa goika orore ng'a amatobe abeire gagoichora ase ensemo eria, riroba rianyia. Ekero riroba eri riabeire rikonyia, kobwatekana no nenchera Nyasae abete gakoritonga, naende rika riakamoka. Korende nonya nonya nensemo eria ya mogondo ekero ogosimeka, ekero gwachire mogondo, mogondo nkonyora ore ng'a embura nkobere gegotwa, ekero embura yabeire gegotwa, yanyia riroba, ekero gwasimekire ekemeri, ekemeri keria kiaba gekwama. Naboigo ring'ana ria Nyasae nabo ringa ringa buna iga, Ekiagera ekero ring'ana ria Nyasae riabeire rikorwa ase Omonene, ndiri gotiga ebinto buna bire. Nonya naye korabe gogosoma ring'ana ria Nyasae, nigo ring'ana ria Nyasae rikoba rigokora amaonchorerio ase obogima bwao. Onye kobwate ebinto gete, gose naro y'ebinto oganetie gotiga na okonyora ng'a kwabeire ogotiga. Nokonyora ring'ana ria Nyasae nigo ribwate ebirenge ebinge ane mono bigokwanera obogima bwa mwanyabanto. Ase igo, Ring'ana ria Nyasae nario togwenerete kobwatia ase enchera eria ya bene ya koeneki ng'a ngosuka tore korwa ase ekerengo ekemo gochia ase ekende. Kobwate emechando ende yonsi, ring'ana ria Nyasae nario rirabe rigosuke korwa ase ekerengo ekemo goika ase ekerengo kende. Ase igo, kobwate kogania konde gwensi, kobwate gento kende gionsi gochandete, korasome ring'ana ria Nyasae, Ntobwate ng'a ogosemeria ng'a ndibe rigonchereria obogima bwao. Okwo nakwo gosoma.